اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود، يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثنا سريعا بعزة الله. Yang kami muliakan, alena to malebbita yang mewakili Bapak Bupati Pinrang, dalam hal ini Bapak Asisten 1 di bidang pemerintahan pribadi Bapak Insinyur Haji Syahrudin, M.Si. Yang kami muliakan, kami takzimi Bapak Ketua Baznas beserta seluruh rombongan, dan juga kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tirong, ya. Iya, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, yang terkhusus seluruh tamu undangan, ibu-ibu majelis taklim, para imam dan tokoh masyarakat, wabil khusus lagi panitia pelaksana, Kakanda. Insyaallah. Alhamdulillah, malam hari ini napasitarupaki Puang Allah Ta'ala. Walaupun maulid ini agak terlambat, tapi saya masih ada maulid tiga, belum selesai, Bu. Jadi saya belum pernah istirahat mulai 1 Rabiul Awal, masih ada tiga, masih ada jadwal saya di Bantaeng. Hanya istirahat 3 hari, lanjut Isra Mi'raj. Jadi pertengahan Desember itu sudah masuk Rajab. Jadi alhamdulillah, kaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala, memang tennia peringatan maulid sitongenna ko idi Ogie. Makkadami tu mammaulu, de tu makkada mammaulid. Iya ko makkedai peringatan maulid, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Iyaro wettu jajinna Nabitta, iya ko to mabbicara uleng Rabiul Awal. Tapi iya ko to mabbicara tanggala, duanrupa pendapat. Engka makkeda 9 Rabiul Awal, engka to makkeda 12 Rabiul Awal. Tapi iya masaoro nassamaturusi tau panritae dalam kitab Risalah, iyanaritu 12 Rabiul Awal. Magi na 12? Engka tau panrita pahikmae nahitung itu. Rukonna sellengnge lima, rukonna teppe'e enneng, rukonna ihsan e ciddi. Lima tambah enneng tambah ciddi, 12. Yang kedua, kalimat la ilaha illallah 12 hurupu'na. Muhammadur Rasulullah 12 hurupu'na. Kemudian 12 jang tuo te lalenna siessoe, 12 jang lalenna wennie, 12 uleng lalenna sitaungnge. Itulah hikmah kenapa Nabi dilahirkan di 12 Rabiul Awal. Kalau ulama hikmah. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkadaka onna, iyati di Ogie, deni tennia maulu, mauli, makkadami maulu. Jadi, iyako makkedai maulu berarti taunna. Iyako makkedaki maulid berarti wettunna. Jadi, iyako wettunna iperingati, siuleng mitu. Iyako taunna iperingati, sitauttu. Nah, tapahani? Jadi, iyako taperingatini wettu jajinna Nabitta, berarti okkomi bawang uleng Rabiul Awal. Tapi iyako taperingatiwi Nabitta selama 12 bulan. Iyanatu ampai idi Ogie, narekko engka agaga ijama, lette bola baruki, mabbarasanji. Melli oto baru, mabbarasanji. Mappabbottingi, mabbarasanji to. Mahakekai, mabbarasanji to. Manrese baru, mabbarasanji toi. Magi na barasanji? Nasaba iyaro barasanji rampe-rampe sejarahna Nabitta paling lengkap. Nah, terkandung di dalamnya salawat dan doa. Jaji tellu tu ise'na barasanji, nomoro siddi, sejarahna Nabitta. Nomoro dua, salawat lao ri Nabitta. Nomoro tellu, paddoangeng. Jaji iyaro tellu ise'na ro barasanji. Iyagaro barasanji mancaji tujuang? Tania. Pada iya mauli'e, iyaga mauli'e mancaji tujuang? Tania. Iya mauli'e wasilami, laleng. Aga melo icapai na to mammaulu, itu mahabbah. Meloki narekko mappojiki lao ri Nabitta. Iyaro barasanjie tania tujuan, itu cuma wasilah. Tujuanna supaya kita cinta kepada Nabi dan tempat yang dibacakan barasanji itu mabbarakkai. Makkeda engkaga dalelena? Engka ko haddese'e Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, de nasukku teppe'na siddie selleng. Pasengngi. Nabitta rampei, de nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko iyanaro bicara ogina kan? Istilahnya ku ibali ya bicaraewe. Iyapa nasukku teppe'na siddie selleng, narekko naponriasei pappojinna lokko ria mengalahkan yang lainnya. Jadi, iyako ibali iyaro gagaero. Jadi, kan makkedami Nabitta, de nasukku teppe'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iyako tapoji mopi beneta na Nabitta, depa tu nasukku. Iyako tapoji mopi anakta na Nabitta, depa tu nasukku. Iyako ipoji mopi waramparangnge na Nabitta, depa tu nasukku. Makanya, tau matoatta riolo, de naolai otona narekko de nabbarasanji. Magai? Nayakini makkeda iyako mabbarasanji mokki jolo nappa ipake, ibuktikangngi makkeda lebbi upojiwi Nabitta daripada kendaraanku. Nalatui asalamakeng. Lette bola barui mabbarasanji, de wissengngi makkokkoe ko Marawi mabbarasanji mopa, alhamdulillah. Iya. Apa engka to tu tau pasalai? Iya. Namu iya mammaulu, engka to tu tau de nammaulu. Iyaro tau de nammaulu ka tau mitau tama ranaka to? Iya. Iyaro tau mammaulu e tau macinna tama suruga. Nah, iya. Ka manessa, made tammaulu, nase tu maulu e bid'ah. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Iya tu maulu e bid'ah, nenu bid'ah, nupusa, ne tau pusa tama ranaka. Jaji iya ko lai mammaulu, tama ranaka. Iya mitau ladda tama ranaka, makanya de nammaulu. Iya to situ tau mammaulu, kita ne mama maulu, upoji Nabitta. Na nigi-nigi tau poji Nabitta sibawai matu ke lalenna suruga. Jaji dua mi, tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka, iya tau mammaulu e tau melo tama suruga. Aja natappa ngewang. Iya. Apa siruntu moki matu? Iya. Nah, itu kuncinya. Masing-masing kita yakini yang kita pegangi, Bapak Ibu sekalian. Iya mi ko makkedaki, "Ah, salah iya tu mammaulu e," jolo-jolo. Iya ko yakin iya mammaulu e salah. De na mungkin tau panrita mammaulu e salama. Ko manessai sala iya mauli e. Manessai sala meraja e, de na mungkin madeceng tau panrita pigauengngi. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle macenne mammaulu, mancaji walli. De na mungkin mancaji walli ko anu masalah najama tau. I Mallapio Kiai Haji Muhammad Tahir, macenne mammaulu juga jadi wali. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Siaga ganna tau panrita gare. Tasappani gare tau panrita e, gurutta Saada. Gurutta Kali Belawa. Mammaulu. Ulama-ulama yang kita yakini betul punya karamah. Mammaulu, mammeraja. Bikene salah ya jama-jamangnge, de na mungkin mappunnai karamah itu, tidak mungkin jadi wali. Nasaba yasengnge wali kekasih Allah. Ya ko nu masalah napigau tidak mungkin disukai oleh Allah. Jadi ya ko engka tau makkeda salah maulu e, tapodangi makkeda mapi ro tau jamaingngi nancaji wali. Tacoba gare bali, ya tosi ro toli tau mappasalah. Sappa tosi gare engka ga gurunna mancaji wali. Nappa makkeda ke kami taccuri. Sitongenna de to salah, Pak. Cuma magalani gora tau iyaro de najamai tuli pasalaki. Ya kan? Pada ko engka tolo manontong paggolo 10 sibawa. Nangka ciddi lao malaporo. Makkeda lennye'i sibawakku. Makkutana polisi, makkeda siapa sibawa? Makkeda 10 ka. Kada kelle ro serae, nasa iyana ro teddeng. Nasa tenne iyaro serae teddeng, iko teddeng. Iko mi malaporo. Kan begitu? Itu yang banyak sekarang. Alena salah, nappa idi napasala. Cuma nasaba alena tuli mabbicara, alena tuli ma-SMS, tuli penre ko Facebook e, sehingga kita salah. Tapi mega to tau, de metto na makanja katenniangenna. Nasaba iya tuli makkalani te salah, salah, nasa salah tongeng je kapang, de tona najamai. Pada ko engka tello pasa e, ko pasa aga senna yolo, pasa Marawi. Pada ko engka tello pasa Marawi, Pak, na manu na bawang, siguru-guru ki 10 mo tau lao, siguru-guru. Ko engka manu na tite koro tatanai, makkeda siaga itita, mewa mopa tu jolo, nasa tania iti, manu mi yahe. Ya ko madde iya tu nangka sipole, nasa siaga itita, mamulai tu nakakang uluna, nasa deje iti tongeng je. Padahal manessa manu na balu e. Ko madde sia tu tenna kasi pole, makkeda siaga itita, mate ni tu naseng 20 sabbu, padahal dissero makkeda manu. Tapi makkeda maneng te iti, maccio toni makkeda iti. Mega tau makotu, Pak, dicuci otaknya. Tuli pikiringan ko SMS, salah ya, salah ya, salah ya, salah. Na makkeda, salah tongeng kapang jero. Nasaba dega katenniangenna. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo aju kau-kau mi marapoe, narekko kamo monroi makkatenni makkoro asse'na. Iyanatu makkatenni. Kita itu punya wasilah ulama-ulama dulu. Apalagi baru-baru ini kan ada naik di TV, di semana to kamagalaki menonton. Itu yang di Trans 7, yang cium tangan, to, santri yang cium tangan ke ulama. Iya ko itai sepintas, wedding memang engka tau pasalai, ko tania anak pesantren. Bahkan namo anak pesantren, wedding to napasala. Narekko de napahangi. Magi dibau limanna gurue. Coba. Kenapa ulama kita itu dicium tangannya, anak-anak kita disuruh cium tangannya? Magi, Pak? Nasaba tangan ulama yang mengajarkan ilmu itu pernah bersentuhan dengan tangan gurunya. Pura sigessa limanna gurunna. Iyaro gurunna, pura sigessa onna limanna ro, gurunna iyaro pura to sigessa limanna sibawa gurunna. Dari gurunya itu ketemu dengan gurunya, juga sentuhan dengan tangannya. Lettu okko sahabatna Nabitta sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita cium itu bukan tangannya secara hakiki, tapi barakka pole okkoe Nabitta sisumpungnge limanna matterru de nengka nappettu, itulah yang kita cium barakahnya. Itu yang banyak orang tidak tahu, Pak. Kemudian kenapa kita melihat mukanya ulama? Magi tau panrita, ya ku iya ka tania ka ulama, saya masih khutbah, paccarama, Mak. Ulama itu yang luar biasa, Pak, ilmunya. Saya ini hanya memindahkan ilmunya para guru-guru. Jadi itu matanya pernah ketemu dengan mata gurunya. Yaro gurunna pura to siruntuk matanna gurunna. Gurunna yaro pura siruntuk matanna gurunna. Misalnya yang dari As'adiyah atau dari DDI. Majjama ki sibawa gurutta. Misalnya gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi. Itu gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji As'ad. Gurutta Kiai Haji As'ad salaman dengan gurunya yang ada di Mekah. Guru yang ulama yang ada di Mekah itu salaman dengan gurunya dulu sampai kepada baginda Rasulullah. Itulah yang disebut dengan sanad turun ke bawah. Seperti mata rantai yang tidak terputus. Iya. Makanya irissa ka makkeda pole kenroi ilmunna paddissengenna iya, niga gurunna, manessa. Aja na deni rissa kada kega gurunna tappa mappasala bawang, nappa kacio-cio toni. Iyana riaseng zaluman jahula, alena pusa na idi napaccio to pusa. Ini penting ini. Kemudian, aga barakka melo yalokko nabitta? Makkuye. Saya tidak bisa kaji secara keseluruhan. Tapi yang jelasna, aga maladde ipurio rennu ri lalenna sininna pakkasiwiangnge? Hanya dua. Dua mi ya, pammase nomoro siddi, syafaat nomoro dua. Iya maladde ibutuhkan. Iya ko pammase, jalurna Puang Allah Ta'ala. Tidak ada yang lain. Degaga makkeda pammase pole ko pammase, de, Puang Allah Ta'ala malengi pakkamase tauwe. Makanya iya ko engka tau cedde ibadana natakko, iyaro ibadana cedde nasabari niamasei, aja taprotes. Makanya engka ko sejarah wanita WTS yang memberi minum kepada anjing yang kehausan, Allah jamin masuk surga. Itu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Ini riaseng pammase. Tania urusatta. Tapi dena to makkeda ibadah maraja, makkeda to panrita pahakikie, aja muacapa ibadah mabiccu'e, nasaba wedding okko itu nataro pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja to mubanggakangi ibadah marajae, nasaba aja kamma dena masei Puang Allah Ta'ala. Kega nasi ibadah biccu, maega? Bali bolata ibantu, engka tau mogo otona isorong. Engka laleng okko yolo bolata maggoro, loki malengi batu nitutu atau tanah nitutu, memperbaiki jalan supaya de namasessa tauwe. Aja tosi na to makkibua polisi tidur. Mapeddi maneng isinna teko laloi. Kan gitu? Iya, de to gaga tau marawi makkibua polisi tidur to? Hah? Iya, lao laloki laggai. Iya. Itu dosa jariah. Polisi tidur itu dosa jariah. Iya. Siaga tau mola iya tu masussa maneng pappeneddinna, seko tu tau mancaji masalah ko ri seseta. Iya. Tanama-nama iyaro, Pak. Dena magampang iya tu. Tasakkamai makkeda dianggap biasa, tidak. Iya, iyaro mesa makkibua saba lo memang ni bongkarai. Iya, lo poda memang ni. Biasa to tu engka tau mappepacci wiri laleng, nappiangi serrina lo ko tangana batae. Otak tanah. Jangan. Justru disuruh ketika ada batu di situ, singkirkan. Iya. Nasaba magai, jalanan itu bisa menjadi amal jariah. Makanya ko engka galutta natuju laleng maupaki tu, apa de tu naulle nalai bija-bijatta itu. Selama engka tau molai de napaja lari appalanna itu. Oh, tau mapala de tu, Pak, nalai laleng te tanana. Atau dijadikan sebagai tanah wakaf. Woi, luar biasa itu. Iya. Nasaba magai, iyanatu yappunnai matteru. Pura pitu wakkapa gaga-gaganya yappunnai, iya ku isalaini, tauwe mi malai. Iya. Aja takkeda tanaku galukku maga, iya, yako mate, yako lakkai mate, bainewe, lakkai munri tu malai. Makkiro. Makkeda baineku lo poji lakkaiku, iya tapoji sani ko tuo mopi. Iya ko mateni, degaga tau mepabbenni lakkainna ko bolana tellumpenni ko mate. Paling assiwenni makkeda lemmani. Iya, makkotoro sibalikenna. Iya ko idi makkunrai mate, baine monri mi tu pake. Iya, masa iya de nabbaine lakkaita ko mate, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Poda memang ni. Iya ko de tamateppa rewaki tanai matu, tapattuda-tuda memang ni. Makkeda kira-kira mabbaineki, Pak, ko mate ka, palinga makkeda mi taro mirita. Palinga mi tu jawabanna. Iupassengi, engka moga yappunnai. Ko wija-wija rennuangeng, aja tarennuangeng wija-wijatta. Aja tarennuangeng. Ikiri lo Jupanda makkulia yang natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago makkeda madisi-disi moki gatu, Pak, madisi-disi moki gatu, Mak, purani ga manre, de nengka. Manessa tuoki, apalagi ko to mate. Ya kan? Nona wigare. Nappa ni meka taneki, aja na anakta, idi nangkai hadere, kasiaga tasiareki burukna tomatoatta laleng nasitaung ero matewe. Kedua, idi lagi mappahangi agama, kedua tasiareki burukna tomatoatta, apalagi bija-bijatta de nappahang agama. Agami rennuang apa, Bu? Mappasipulu tanaki, engka galu yalli, engka dara, waramparang, engka ulaweng, maega engka itaro, engka gaga iya cinna yanre de niyalli nasaba engka-engka melo ipakengka. Tapi mateki matu sapuri pala cappa'na tu. Dega yappunnai. Mallagai wija-wijai monri idi calla ko laleng kuburu, jama-jamang mate iya tu. Iya. Tenang nama igare. Aja na to mabela jolo mabbicara wakaf, Pak. Ya mo sekka e jolo he. Manessa hanya 5% kalau pertanian. Ulawengnge 2,5%, mal 2,5%, walet 2,5%. Iya. Iya ko galung nasaba pertanian memang kita di sini pengairan 2,5%. 5% kennai. Makkedapi ko ji carana namai ki reke-reke sekkana na idi maggalung, na tak cocok ni. Idi maggalung tapi tenne di patu ase. Pakene idi patu ase de naga paggalung de naduppa ase. Nappa ni di paggalung aja je tak dareke. Makkeda cedde duppa maje nangka tasa cedde taduppa na sikarung itu tapanona 20 karung taduppa. Manengka mana tasa cedde. Iya, tak dua pante minampo naduppa tak 20 karung nappa tuli makkeda cedde. Iya kene 20 karung tampo dua karung taduppa pake di maddareke. Namaka tu ike. Iya. Makanya disebut itu di dalam Al-Quran itu, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, pada ku mattanengi tauwe, siddi butir ase itaneng, menre satu pohon, dari satu pohon itu bertangkai sampai 70, bahkan sampai 100, wallahu yudaifu liman yasha, bahkan tidak terhitung. Makkuatu akkalebarakenna anu yassidekkang ko laleng agamana Puang Allah Ta'ala. Tapi makkedai, "Matsalul ladzina yunfikuna." Infak. De nakkeda sedekah. Iyako makkeda sedekah umum, iyako makkeda infak waramparang. Nah, makanya tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka. Iya na makanja, dega modala'na. Timue bawai gettang lao benreng. Nah, kasilolongang. Iya. Apa iyana iya micawa-cawa de to tullei tau sekke tonga iya tu. De to na gaga nalengi teppa doang to na tengngaga to na temmicawa toni de gaga. Iya tau makke tu palebbi miko mate ne ko tuwoi. Iya, tapi de to ga tau marawi makkoro di. Tuli massola pa apa timunna ko to siduppa. Iya. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Cawa-cawaki. Lengi ti cawa-cawai, icawa-cawaki nasaba magai. Engka tu biasa napotai makkeda, "We, bessa pa yanu." Aga nalekko nasedde, micawa-cawa, bessa micawa ko tasiruntu. Makkuatu. Iya, nangka tau anu murah senyum. Tappa mangici ko tasiruntu, tappa manyama tu pappeneddingnge, namo de gaga nalengi. Ah, tapi iya ko passidekka, engka tu tingkatanna. Ko makkedani passidekka. Ko impakna, engka passidekka kaminang mariawa. Kegana passidekka kaminang mariawa, yalengngi jolo te nappa inoko. De naga cau riawa iyatu. Dega gunana, dosami wedding lolongeng. Iya. Magai tujuanna passidekka ya, Pak, Bu, duami. Nomoro siddi menyambung silaturahmi, yang kedua menggembirakan orang lain. Dua tu fungsinna. Jaji sisumpungngi assisumpungengnge, yang kedua laipasennangi atinna te. Ah, ampai ko yalengngi aga-aga te iya makanja'e. Aja nasesatta nappa yaleng, ipalaiyolo ipatuju tauwe nappa idi. Ah. Aja nako engka gaga mawari nappa kada bawamu yanu nanre mopa biasa ko makkitu. Aja. Iya. Makanya disebut itu lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nah, itu jelas. Jadi ya ko engka gaga, Pak, Bu, usahakangi. Itu aja kuncinya. Jadi ya ko engka passidakka tu, biasa tu kata yaleng, kahe. Nappa maccu monri, mana kamu nama koto tul mangilo-ngilo, temmangingi bawassa, gitu. Itu degaga appalanna dosami, nasaba terputus silaturahmi, ijari nyawana tauwe. Nah. Sedekah nomor dua, ria, puji riale. Katau melo yaceng nassumbang. Makkeda, engka appalanna? Engka, tandapi tania appala sumbangeng. Agami, appalanna menggembirakan hatinya orang. Apa makkeda Nabitta, talengngi Puang appalang tau engkai purio rennui ummakku. Nah, passidekkana nacale okkoe. Iya. Jaji, iyaro passidekka ero mario te natarimai. Iyanaro appalang. Tapi ria, tidak ada pahala sedekahnya. Pahala aga pale? Menggembirakan orang. Iyanatu ampai Nabitta yang disuruh berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang memberi sedekah. Nasaba degaga tau menerima sedekah ria, yang ria itu yang memberi. Nah, jadi suruh si millau doa tau mattarimae, nasaba dia tidak mungkin ria. Jadi mudah-mudahan doanya yang menerima itu dengan ikhlas, diterima sedekahnya yang ria itu tadi. Tu batena Nabitta supaya selamat ki. Kemudian sedekah di atasnya, sedekah ikhlas yang rahasia. Ah, iyana mega najama tau marawiewe. De nabilangi ko massidekkai. Iya. Kecellengangnge lalo natutu bami matana nagettangi dina napatamai. Iya. Engka tau lao millau sumbangan okko bolana, lebbami goncing onro dina. Iya. Iya, toh. Kadang engka tala, engka goncing ka tu kulur lacie diku, engka goncinna loni tala. Iya. Makkoro to marawiero ko massumbang. Iya. Alhamdulillah. Iya. Iya. Makko moga ro, Bu? Hah? De. Maga memengngi. Mitauki. Ah. Maraja bata-bata memengngi. Akkeda magi naseng, aku nala manengngi. Ah. Makkedai tau panritae, iyako, itu hadis qudsi, makkedai Puang Allah Ta'ala, iyako de mubilangengnga malengnga e, de to bilangekko parewakekkoe. Siapa di antara hambaku yang bersedekah dengan tidak menghitungnya, maka aku pun akan membalasnya dengan tidak menghitungnya pula. Sikanja-kanja'na passidekka, makkoro. Aja nirita makkeda siaga yassumbangeng. Namo de namega, Pak, ko de to nirisseng makkeda siaga. Nappa ipalappa ati lao ri Puang Allah Taala, "Puang, de ubilangi passidekkaku, idi pampalai." Luar biasa itu. Yo poko siselle, getta menre di 100 soro sipe mattama. Getta di 50 soro sipe mattama. Kalalo natahap, lepa ke jolo. Massele dui. Iya. Iya. Tapi sedekah yang paling tinggi, Pak Bu, sedekah yang paling tinggi yang saya dapatkan dalam hadis itu, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Iyaro tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangnga. Yang bersedekah tidak mengetahui siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi tidak tahu siapa yang mensedekahi. Makkeda Nabitta, iya nengka ummakku mulle molai passidekka makkoewe, de naanteri ko padang mahsyar. Nasaba nappai mallala lokko padang mahsyar, nijempu, ibawako ila rafiqil a'la, polokkiro nappai ipatama suruga. Engka tau de nalao padang mahsyar, Pak. Yako meki lao mattajeng okko padang mahsyar, terruki lokoro. Tapi yako ciaki lokoro mattajeng, de nitimbang amala'na, tidak melewati titian siratal mustaqim, de naloi mizanullah, de to natajeng okko mahsyar. Kega? Tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Biasani massumbang de tissengngi makkeda niga tasumbang.